Asumna matam kharani di hausin kre, Rita su famduna firon thupi, Mira su manengi manakta lai. Rita mamau lakpa aduda nungsi nairi. Bema, nang bukai haininge. Kesu hairo ima, si imagi kara, aidi aigine na lai ne. Haima, se, ima su tabak se, loisendra di nuaitre. Ima nache koge. Asi aiduna laiza bukowi, laiza su taraduna. Ma, lae. Mira di hena sauning ba badu oire. Mana kanjabadi, Rita bukai dori haina question se na bani. Tanja fangbada manghan ge haina. Adubu pai leitre. Chimbal da nokningda asema mino ama semaga nokfei tawi. Laizana. Kaya ge ma. Nanau se magi ka faubada sambiyu se. Ima se kuthadok payadre. Oi ma. Laizana Mira deng lakpadadi. Mira nokfei tawraga leirami. Aduga yam usitana michi khachilai. Laiza su upai di leitre mamit tangdaba mi amabu mataw karamna samni asi khanbada laiza masadu yena daba fawze. Wafam asi karigumba mana mani mamadi mapurebada hairurabasu karisu thazabira oi aduna mahaksu Mirana sanariba lila adu yengage khanduna kanage mafamdasu kaisu haidre. Rita taunariba mataw adu badairi. Kaidorage nakoi ani bo hai mo ahan kaidorage Laiza su khang pre khang na ha hoi ma cho magi ka fawba samiro cho hoi ma asumna Laiza na Mirabu mukasamduna maningi ka dagi tholai Mira ya musitana Laiza ki mukut adu fatkan thoi aduga mamit adu khani yengduna hairi Nang na karigino, ay khongthang khuding senarise. Nang mathakda kahanbirora. Singi su khangde, lamgi sa onduna kocha chaluraga, yumamagi mongni kaina, santi sabiga tauradana, ingtabjabiga sarine. Laiza naan kaidi, fana sauminglabasu karisu haizade, tumina dumang laibani. Adubu ngasidi may hauna sauri, masu sauningbagi mayaina, kupang na thagi haina, makuta tanggadli. Mira su Laizana kupang na thagi dorokpaduda masu thagi haina makutu thangkatli aduba lantoi ubada fuge haina thangalama mukuttu fat thangtei aduga makhada pop launa tusili aduga mukut anidu koima maraduna kapagairi Ije ai bu fubigano ai yam nai ije na bado ai lo yarage ai bu fubigano asi aiduna makutlona duna kapi Laizadi katholiba mayadu umsingani haiba kaukri ingak-ngakna Miradi yengduna lei. Lanto yam sauna. Laiza! Laiza su khongpre khangning lai. Adubu lantoi leptuna leirami. Lantoi sauningbagi mayaina Laizagi mamaida kupang na thai adugai rei. Aina di nangbu adugam thazaraga nangmagna. Kaigino nangna nabukchena du pi duba. Aina nongmata fawba khaludaba wakhal. Adubu ngasidi tayonare. Nang nungtigi electricanda angang sida sumaina sum tawramni. Mira kapsinaraduna. Da ichedi kisulandabane. Lalibadi aine icheda ngambiganu. Uredana angang sina harise. Nangumna madi pukjel pikte. Nangbu fubiganu chaibiganu haise nusidra. Angang sinadi nangbu pokminaba mache magumna nusiri. Aduga nangna. Laizadi ngakpana khamthengi karisu haizabsu ngamjada adumak asaba murti amagum adumang machi lengdana mamitusu ira cheli tasengna madi Mirabu fugi haina thangatjabani fukhibadi leite aduga Mirana ngasai ngangkhiba mayam aduga hojik tawragliba asiga ma khaluraga hena matomta Angaoba amagum lonthoktabi amagum adumak yengduna lei Lanthoi Mira don sinduna ri Mira aingondayo kaigino nachena nang furide Mira su kapsinaraduna dumai ri iche daina chaba yaba khitang chage chaglame changai boina arubane aduga ichena ngamdre thabak mayam siga ai su ngamdre ai sinoi gi mita minai oina ururabra
Namitro de Kangadi, Caesar Crow, Jeffrey Crow, Oyam Chilena. Lantai and a sound of Fari. Nangse, Karamanupino, a Sugam no Nabuchepi Pusibo. Nangum the Toba, Malim Sidaleramo. Mase, Nangin and Auni. Mimana Drabase, Nangi Hegi Kaurise, Koiginomaja. Liza Sukableduna. Da, Aikisu, Haikibalati, Mangonda ina, Puki Basulati. I know, sir, the Tazabio. Man Harry sings a run bangagda. Why do I believe Benandi? Lantoi Liziki Mamaida, Kupana Mukasutari. Yare, Kongi, Nangi, Senin Tanibawada, I Daga the Benati. I say, Koya the Punkrabana. A Sukuibasa, Nangi Lunam Langa, Turuba Imagda, Nangami number. Imamagda, Lunam Lang Tapa. Mirana, da, Yarse, Topiro, Migi Magda, Ayamne Gai, Mina, Kumayoni Narni. Lantoi Kariswairam da, Yamna Sauna, Magi Gariso, the Paidon at Hoki. Mira of Zikta da, Sur Samba Mondor E, Aduga Kangna Kamna Nola E, Aduga Liza the Ing Donai E. I Nidra, I wonder Singer Ganaina, Hazikti Karitoya, how could the na? I Nataropada, Hazikti Nangamune, Namitina Yengohe. Liza wa Mufanganda, Mamita give a piece in Tana, Leptuna Dumagay. Mira Musu Yamno Sitanari. Na Brena, Haziki, Kupap the Bot. As the Iduna, Liza Gimamaida Nali. Liza, Mira Gimakutu, Fatkantai, Aduga Magikada, Prep Jackie. Mira no Inomito Duning Joey. Some than Eliza, Upile the Kapjari. Karina, I know Zig, don't you say. I can't be on Wari. I Bulana, Ubiri Banana, Loliba my comset, Nandi, Kangamoiko, Aduga, Ranbana, I give from the Mia Begi Punsisi, Hong Banaba Majugumbani, a Hong Banaba Mapuni, Punsi Kongchet Amatet Padarabadi, Lanfong Kaya Malantin of Tabani, Masibukowi, Punsi Kongchet. Nungsibamana Mirai Birabada, Karibu Hairuni, Aigi Sing Lavawai Kuding, Mafam that does in Latin Bagumna Tolari. Nasidi Nungsibama Su, Ifam the Gimunduna Pobikre. Amopa my kumduna, my kum the Gimarumda, Keku Lord Cre. Laibag TV Agidi, Bangal Lake Tree. My Kumadubu Hang Bagi, Adubu Ai, Honakigani, my Kumadu Hang Bangam Naba. Nungsiba magi miwa may salagda ay panggal taw na layna aron ba may kumdo hangkigani. Langten na gani hay na tangzilura ba kung tangi ay may raydo na kagjeloy. Asam na numito suaw kri. Ritana. Bema, ima, nanedo, masangam din hay, amda jaluge. Nanaw nubiga fazana lay minaramu ko. Liza na. Oy ma, ima jale ko. Asam na Rita su chakri, Liza su magi kada jangai, aduga table da leriba, hay may adu, paido na thai, adu bukhangaw di, Liza na paramba glass adu, makada taki. Mira thongjinda, yamno sitana, no fetaraga yengdo na lerami. Liza di kang mangamdrado na, makada tharo maro oli, makanaw dusu, maring chati, aduga mayadagi, Angaoba kharasu warai. Mira Lizigi kada lai, aduga Liza laitaba dalag yenglaga, Lizigi kada jangai. Aduga karigumba khara, kada kailelaidu ni yengi, adubu uri, hay may yawba class 2, adubu bada class 2 set packetli. Aduga manang asay purakpa, chema chiradu putokduna, karino guli amapjali. Liza lakpagi makol tabada, thokpa nanghawda, thongzin marumduda lotu na lay. Wari adu Liza dali, aduga Liza gi mga adu paira gairai. Chatlo ne ko, nungay na, bye. Liza su mirabu fuge hay na makod adu thangat jarai, adu bungamdre, mamit irajel adu na arabia hiptan kri. Liza chaning da makoy mayambo thadok na jakri, mamit su urai, magi siyom nung da yaoriba, amadi magi macha thoyen, amadi mapuroy babu.
Mira di maning tamna kanna launa khangna nokli. Ining tamli khongek tumbok leitre haibagi matogum pena khangna nokli.